Ready na. Ready na. Ready na. Asan na yung mga ano? Ingoy. Asan yung mga ano? Ingoy. Panahon kung wala ni sudan, musuroy mi sa kawayanan, manguha lang mi uputan dako among ganahan. Maoki ni among kinabuhi, usahay magsudan kami baki. Maoki ni among kalipay dinhi sa kabukiran. Panahon kami makahandos, sa bidyugi kami mangilumos, makalingaw lang mi tagay tuba-tuba tayo buhay. Maoki ni among kinabuhi.